Koza, kuska i wilk. Sąsiadka koza, ta co to rozwódka, z rodu ostrożanka, a tak rzeźka czołem, że umie łeb za łeb rozmawiać z wołem. I nie lada wilku brać się do podbródka, wczoraj w las idąc zbierać na domu potrzebę, rokitę czy łupią skórkę, na gospodarstwie zostawiła córkę, której jest na imię bebe. A że młodym osobom pod niebytność matki, rozliczne grożą przypadki, nakazuje dziecku srogo: Nie ruszać mi za próg nogą i nie przyjmować nikogo, nikogo. Jest tu wilk w okolicy mam go w podejrzeniu, że zamyśla o czym brzydkiem. Pilnuj, że drzwi, aż wrócę i dam znak kopytkiem, wołając cię po imieniu Bebe lepiej że zgrzeszym ostrożności zbytkiem, niż gdyby miało kiedy być przysłowiem trzodzie, mądra koza po szkodzie. O wilku mówiono w izbie, a wilk tuż siedział na przyzbie. Podsłuchał. Matka z domu, a on wnet do córki. Stuki puk we drzwi komórki. Wilk zwykle łaje albo grozi, lecz gdy prosić ma potrzebę, nieźle udaje śpiew kozi więc jako mógł koziej odezwał się Bebę, otwórz, a kuska na to, przepraszam, nie można, mamy nie masz, jestem sama. On znowu, bebę, otwórz, to ja, mama. Na to znów kuska ostrożna, głos wprawdzie matczyn, ale czyś ty matka, jak mogę wiedzieć, gdy zamknięta klatka? Podejdźże tu i przez to pod progiem korytko... Pokaż mi nas znak kopytko. Wilk odszedł, kląc Bebę i Maciej z Ruska brzydko. Ta bajka jest po całym świecie znana z treści. Lecz żeby ją dać poznać polskiej obcinie wieściej, udawajmy, że wzięta z francuskiej powieści.